KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni April kha ni 4 ni in ah pen Chin State sung Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei nuam hi hang. Tunai huam teng pen a manlahna tuamtuam tawh video hong zom thei lo ka hih manin ah tua khat pen hong thum nuam masa ing ei maw. Tulaitakin ah Kawlgam sung a masa in ah a host news khat i gen nop ahih leh pen Min Aung Hlaing in ah a zani April kha ni 3 ni in ah kumpi mipite i palai a teel uh mi pawlkhat a kipan le galkapte teel kul lo in ah a om pawlkhat mi 500 val bang pen Kawlgam bup kumpi inn zumpi ah kumpi ding kiteelna hong neikhia uh in ah Min Aung Hlaing in ah hong ngahkhia ta hi. Hih kumpi kiteelna ah pen mi thum a kidem hi in ah, hih mi thumte sung panin ah a kidempih ahih leh pen hih nidang in ah galkap bu lui a sem ngei khat ahi U Ngiu Saw a kipan in ah, tua ciangin ah Cian Khai Zi mite amau i party sung mah panin ah Daw Nan Ni Ni i te pen hong kiteelkhia, vote hong kikhia hi in ah Min Aung Hlaing in ah 500 val vote a kikhiatna lak panin ah 429 tawh hong zo in ah kumpi hong ngahto ahi hi. Tua khit tak ciangin ah Vice President mite khatna nihna tua a kidempih tegel hong omsuk panin ah vote tam ngah nihna ahih leh galkap bu lui U Ngiu Saw in ah me 126 hong ngah in ah tua tawh Vice President hong sem hi. Tua ciangin ah Vice President 2 tak ciangin ah pen Daw Nan Ni Ni in ah hong ngah in ah hih numei Vice President ah a kihel pen kum 80 khit bang Kawlgam tangthu sungah a khatveina numei hong sepkikna zong ahihnate zong kitheikhia hi. Tua hi in ah tulaitakin ah Min Aung Hlaing in ah pen ama i panmun a paisa March kha 30 ni in ah galkap mangza panin ah hong taikhia, galkap mangza hong nusia in ah ama i mimuan mahmah khat Zewan uh hong koih in ah, tua khit tak ciangin ah a galkap bu nihna in ah a beisa in ah om ahi Su Wen khawng pen hong koih nawn lo mate. Bang hang hiam cih leh hih Min Aung Hlaing in ah kumpi hong sep zenzen hangin ah galkap bu ding pen ama i muan taktak lo khat hong kahto hi leh pen ama a dingin ah lauhuai kha thei ding cih ngaihsutna tawh hih Kawlgam bup pen a galvai hi ta leh galkap tawh kisai na khempeuh Min Aung Hlaing in ah a letkip zawh nadingin ah ama i mimuan mahmah teng pen bangci dia hih Kawlgam bup a hek thei ding dinmun a ama i mimuan teng hong koih kawikawi in ah panmun khempeuh hong khel mang phial ahi hi. Tu in ah ama i gelna sam mah bangin ah kumpi hong ngahto ta in ah tu kha sung mah in ah zong pen kumpi thak tokhom pen hong tu ta ding ahi hi. Tua hi in ah hih bangin ah kumpi hong om ding hun sung mah in ah zong pen a beisa hun in ah Zakhai gam a Rohingyate a kapgawpna uh, a thahmangna uh tawh kisai in ah Indonesia ten zong pen hih ama i tatkhelhna, ama i thupiakna tawh nasepna, mi thahna a neihnate pen thukhen zum ah nasepna hong kinei to ding hi in ah, bangci ciang tung diam bel kithei nai lo maw. Hi zongin ah tuni tan ciang dong pen Min Aung Hlaing zong pen mat dingin ah zong a kigen hi mah leh bangmah sepzawhna zong om nai lo in ah tu laitakin ah UN te nasepna zong pen a thu bek mah hi ta in ah a taktak ah sepkhiatna pen hong nei zo nawn lo ahih manin hih Min Aung Hlaing pen ama i nasepna tua ci tua ci hi, mi that hi ci in ah bangzah takin ah thukhen zum a lian pen ah a kikhep hial zongin ah pen tu laitak dinmun tawh leitung galvai huih nunzia tawh i et tak ciangin ah hih bangin ah thukhenna tawh kumpi khat pen mawkmat ziau a nasepna thukhenna neih ding cih pen zong pen a lapet huai nawn lo leh tulai khon tawh pen zong hong kituak nawn lo phial hi. Tulai tak khon i et tak ciangin ah pen gam khat sungah pen ei bang ciang thahat, ei bang gam lam tawh kipawl cihte hong thupi mahmah ta ahih manin hih ei gam sung buaina ciangciang tawh pen mi gamdang tuamtuam ten ah pen hong vei het lo ahihnate zong pen i phawk mahmah ding thupi hi. Tulaitakin ah Kawlgam buaina pen ei a mipite pen kithutuak mahmah in ah Min Aung Hlaing te i galphual teng va la in ah a Naypyidaw dong a va teng ding, va la zo ding i hih kei buang leh pen tua dinmun tawh Kawlgam kikhel kik ding zong baihpak loh banah tu in ah Min Aung Hlaing in ah a za nusia in ah kumpi hong ngah ta sawnsawn ahih manin ah a pualam panin ah gamdang tuamtuamte i muhna pen Kawlgam pen galkapte i ukna sungah om nawn lo zong, om nawn lo cih tawh pen hong mu ta ding uh ahih manin ah gamdangte in a beisa a om veina zong tampi tak om phial mah leh tu in ah hong kiam mang ta ding mate. Galkap ukna hi nawn lo cih khat tawh man mipi i muh theih dingin ah na hong sem zo suak ta ahih manin ah ei a mipite a dingin ah tampi tak gamdang huhna pen a kikhak tuam mahmah ding, a mi i hong hehpihna zong kim tuam mahmah kha dingin ah zong upmawhna tampi tak om maw. Hi zong bel hih Min Aung Hlaing i gamtatna bel gamdangte in ah a thei lo bel hi sam lo hi. Chin State sung thuthang lamah paito ding hi lehang Paletwa myone sung Zakhai galkapte i ukna huam sungah pen galtai in ah khua tuamtuam panin ah a omte a sawt lo in ah mate inn ah hong ciah kik un, nong ciah kik kei uh a ahih leh pen no innte hong kisuksiatsak ding hi ci-in ah hih hausa upa makaite tungah zong thupiakna nei hi. A paisa March kha kaltawpna in ah zong pen Paletwa myone Namada huam sung khua tuamtuam le Lela Auksu, Lela group sung teng khua tuamtuam tengah mipite i omna inn le lo a nusia in ah galtaite pen a ciah kik nadingin ah hausa tungtawn in ah zong thupulakna hong nei khia uh ahi hi. Hih tawh kisai mipi khat in ah a genna ah ahih leh pen khua tuamtuamte ah Zakhai galkapte i zapiak mate amau i thu tawh hausa dingin ah a koihte i tungtawn in ah pen galtaite a ciah kik nading, a ciah loh peuhmah pen a innte uh kisuksiatsak ding ci-in ah vauna ci ding maw, thupiakna neikhia ahihnate mipite khat in ah zong hih bangin ah pulakna nei hi. Hih inn suksiat vai ding tawh kisai in ah pen a hang taktak pen kician lian in ah pulakkhiatna nei lo hi mah leh inn lam dingte mate nasepna a nei dingte in ah amau i kisapte pen a lak theih nadingin ah zong hih hausate in ah hih inn phel ding vai pen a susia cih bang hi lo. A cimawh a dong tuak inn lam zo lote ahih kei leh inn lam lai-a a cimawhte in ah pen hih mi om nawn lohna innte pen va phel dingin ah va la ding cih pen amau i ngaihsutna ahi hi. Ahi zongin ah tu laitakin ah gal kitaina pen a diakdiak Zangkong lam khawng zong a tung khin zong tampi tak om ahih manin hih Zangkong lam panin ah Paletwa cih bang mate a kizoppih Zakhai lam cih bang pen ciah nading pen a baih het lo hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Hih bangin ah Zangkong lam pan bang pen a kiciah ding hi leh Mali tun theihna tan ciang bang mate hih teng 40 bang pen bei hi ci-in ah zong kitheikhia maw. Tua ahih manin ah hih teng 40 bei-a i inn va ciah leng zong pen i inn koici dan cianga om a, a belhtak lai mah maw cihte khawng zong ngaihsut huai ahih manin ah hih teng 40 tawh ciah ding pen galtaite a dingin ah pen haksa kha thei mahmah ding ahi hi. Tua hi-in ah tua bek tham lo-in ah hih inn ciah pongmawk leng ei bang tawh nungta ding mate. A diakdiakin ah i cidamna lam mahmah tawh kisai bang lo khat hi leng ei koi-ah kibawl ding, koi-ah kipuak ding cih a kipan sang naupangte a dingin ah zong pen pilna lam koici vaihawmsak ding cihte le a diakdiakin ah SAC te in ah pen amau i lakna sa a Chin State sung pen khiat ngekngek mawk ahih manin ah hih dan teng a et uh tak ciangin ah pawlkhatte pen i ciah kik hangin ah pen ei a dingin ah phattuamna om lo ding hi ci-in ah zong a gen om hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah a ciah kik mah zong hi leng pen a taktak ciangin ah hih lam kawmkal ah buaina haksatna security vai ah zong pen lemkhin taktak lo ahihnate zong pulakna mipi khat i genna tungtawnin ah kitheikhia hi. Tu laitakin ah galkap kidong kawikawi lai mate Zakhaite mahmah in ah zong pen a la uh ahih manin ah lam kawmkal ah a kimat khak a galkap ding thautawi ding khawng a hong kipuak ding zong a kilau mahmah ahihnate zong pulakna nei hi. Zakhai galkapte in ah amau i hausa makaite i tungtawnin ah hih bangin ah galtai kuamah om nawn lo inn le lote pen ciah kik un, na ciah kik kei vua le pen kisusia ding hi. Tua hi-in ah hih amau i genna sung mate Lela group sung le Namada group sung bangah pen khua sawm le khua nga val bang zong a gol tawh a neu tawh om ding uh hi ci hi. Tua ciangin ah CNA te in ah amau i ukna huam sungah om ahi Bualbeng a kici khua ah khangno man dingin ah a paina uh panin ah khangnote in ah a theih uh tak ciangin ah na tai mang uh ahih manin hih khangno a taite i nu le pate pen manin ah amau i sakhan lamah puak hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih thu tawh kisai in ah Chinland Media te in ah pen a huiphanna mate a gensiatna dik a sak lohnate zong amau i pulakna tungtawn a kitheikhia hi. Hih bangin ah khangnote a taina uh tawh kisai in ah hih a tai khangnote nu le pate pen CNA te in ah amau a khangnote tangin ah man uh ahihna mipite i genna tungtawn in ah zong kitheikhia hi. Amau i ngaihsutna pa ahih leh bel hih a nu le pate man leng pen amau hong ciah kik ding a, hong kikhek kik veve ding ahih manin ah a mi pen kingah veve ding cih tawh zong a man uh zong hi kha thei ding hi. Hih a nu le pate uh a matna tungtawnin ah Chinland Media te in ah amau i gensiatna dik a sak lohna tawh kisai in ah hih bangin ah nu le pate pen matnate pen neihhuai het lo ahihnate zong gen a, hih bangin ah a thu om lopi in ah nu le pa matnate zong pen thukhun palsatna khat zong ahi hi. Mi thatte khawng ahih leh pen a nu le pate uh sam in ah tua khit tak ciangin ah thukhenna nei cih khawng hi mah leh tua tak ciangin ah pen a khangnote a man zo cih lah hi lo in ah a nu le pate a pum mat cih pen a hehuai mahmah thu khat zong ahi hi. Tua bek tham lo in ah CNA CDF te in ah hih bangin ah a mi mat, a mi deihna uh tawh kisai in ah a nu le pate uh a matna uh pen zumkha na sam mate, nitak mun khat a khumcip cihte khawng pen a khawl nading le hih bang nasepnate mailam a dingin ah lungsim ngaihsutnate sukha mahmah ding ahih manin hih bangin ah huat theih nading, kitot theih nading nasepna peuhmah pen kizat het loh ding mate, nei het loh ding ci-in ah Chinland Media te in ah zong hong genkhia hi. Tua in ah hih khangnote tawh kisai in ah tulaitakin ah pen ei gam ciatciat mah bangci dih a, hu zo in ah, dal zo in hi leng pen tua dan in ah ngaihsun ziau leng. Tulaitakin ah buaina hangin ah ei gam ciatciat, ei mun le mual ciatciat hanciam huai, hanciam kul hi cih tua dan in ah ngaihsun hi lehang pen i nasepnate zong tampi tak pen hong nuamtuam mahmah ding maw. Tua hi in ah hih mi mat vai tawh kisai in ah thautawi tuamtuamte in ah pen Chin State sung bek hi kei, gam tuamtuamte in ah zong pen a mat uh tampi tak om mate, Russia cih khawng, North Korea cih khawngte in ah zong amau galkap pen lut loh theih loh, South Korea a kipan in ah nasepna tampi tak zong a nei uh ahi hi. Ahi zongin ah ei Zogam Chin State ciangah thautawi tam lua mahmah mate. Mi gamdang ahi kei phial zong Zakhaite, Kachinte cih khawng pen amau nam nih nam thum pha het lo hi. Tua ahih manin amau na a sep uh tak ciangin ah khangno matna cih ahi zongin ah, sumdonna cih ahi phial zongin ah, a neih uh tak ciangin ah pen mipite in ah tua zahpi in ah pen nak gensia simsim om hangin ah a tamzaw in ah pen ahi ding mah leh zong lah na sem takpi pah uh ahih manin ah zong a kilut leh zong a ki-ut mahmah ci ni maw khangnamte. Ei a ciangah pen tua dan hi lo mawk ahih manin ah buaina hong om tohtohna tawh kisai in ah hih leh pen Kawlgam i tulaitak galvai huih nunzia pen kua mawhsak zaw ding mate, a kithei lo phial zah dong dingin ah mipite a kilungbuai lai mahmah, mipite pen a kilungbuai mahmah ahi hi. Tua hi in ah hih mi matna pen Chin State sungah a nei gal phial uh ahih manin ah cik ciangin ah hong khawl ding hiam? Tulaitakin ah mi matna cih pen zawhthawh thu thaumuk suangin ah nasepna hi mawk ahih manin ah mipite a man dingin ah a pai uh tak ciangin ah pen khangnote lau in ah a kitaimang ahihnate zong social media tungtawn ah zong tampi tak i theihsa maw. Tua hi in ah mailamah khangno thautawite in ah thu tampi tak khinkhai a, nasepna i neih tohtoh ding zong thupi mahmah hi. Lam khat panin ah bel thautawite in ah a sep loh a phamawh zong tampi tak om in cin, a tamzaw pen mipite i awging pen kingai zaw leh tua in ah ei thautawite tungah mipite tampi tak hong kinga zaw ding ahih manin tua lamsangah mate, a mi mahmah deih ngiat hi masa lo in ah lungsim tawng pen hong kideih theih nadingin ah nasepna pen i neih masak zong kulna ciang khat zong omsa ing maw, tua bel kei muhna hi. Tua ciangin ah Falam lam kido kikapna tawh kisai in ah a paisa a nunung lama galhoh kik dingin ah Kawlpi panin ah hong paite pen Taingen le Hiangzing kikalah a tung uh hi in ah tua mun panin ah mipite i neihsa vok le akte cih bang pen gawhsak in ah tua bek tham lo in ah galkapte in ah zong vanleng tawh zong nasia takin ah huhna panpihna mate, an nek tuidawn pen puak ahihnate zong kitheikhia hi. Chin State Falam Sawstan lam galnawt in ah hong paito mimal 100 kimte pen Lumbang khuanai mualtung khatah a om uh hi in ah tua munah nasia takin ah mun la uh hi. Hih tua muna omte in ah pen ak, ui, vok cihte keel na leng dongin ah man uh in ah a sa ne mang uh ahihna kitheikhia hi. March kha ni 10 ni in ah pen Kawlpi panin ah galhuh dingin ah hong paito mimal 200 kimte pen tulaitakin ah zong Taingen le Falam kikal ah mate, Thensu Sakhat a kicihna mun zong a tung khinta uh ahi hi. A paisa April kha ni 2 ni zingsang lam nai 9 le lang panin ah nai 10 kikal bang pen SAC te in ah huai thual tawh nasia takin ah van le na, thauvui thauzang nek le dawn pen a thok bekbek 20 val zong khiat ahihna mipite genna tungtawn ah kitheikhia hi. Tulaitakin ah SAC te in ah pen amau Falam myo lak zawh nading nasia takin ah hong hanciam uh hi in ah galmai pen mun thum mun li bang panin ah hong nawt uh ahi hi. Tuni tan ciang pen Falam myo pen tung taktak zo nai sam lo maw. Mailam ah bel bangci ciang tungto ding hiam cih bel thei kha ing inah, hih tawh kisai Falamte lam pan maw, Falam thautawite i genna tungtawn inah en leng pen hih SAC galkapte pen mun li bangah nasepna ong neih zenzen uh hang inah pen mainawt thei ngiat lo ahih man tua tu laitak inah omna uh phual li phual nga bang pen bangci inah mun le mualte a lam ziahziah laitak uh zong ahi hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen SAC makaipi Min Aung Hlaing inah pen hih bang inah gam khat Kawlgam sung Myanmar gam aitang inah pen kumpi ong ngahnate Zomi National Party ZNP inah pen lungdampihna pahtawina laikhakna nei uh hi. Bangci dan inah laikhakna pulakkhiatna nei uh hiam cih leh galkap bu Min Aung Hlaing pen Kawlgam a dingin a 11 veina kumpi dingin ah ong kitelto, ong kikhanto mate, za ong neito ahihnate April kha ni 3 ni inah ZNP te lam panin ah laikhakna, zahtakna mate lungdampihna ong gen uh hi inah, hih amau i laikhakna sungah Min Aung Hlaing inah pen mualtung mi khempeuhte a dingin ah federal democracy nasepna neihpih nading le kilemna ong om theih nading inah a thupi mahmah nasepna mate, hih Min Aung Hlaing inah thunei ahihna dungzui inah ong sepsak ding inah a lametna uh mate pulakkhiatna ong neikhia uh ahi hi. Tua bek tham lo inah hih Zomi National Party te inah pen SAC inah hih tua ong kahthak kumpite tawh na kisem khawm ding hi, kikalsuan khawm ding hi, a nuai-a bangin ah nasepna kinei ding hi ci-in ah ong tangko khia maw. A masa inah pen Kawlgam sung kilamkik theih nading mate, tua le minam kilemna nasepna om kik zawh nading maw, minam kilemna om theih nading. Tua khit tak ciangin ah Kawlgam sungah mipi khempeuh i nuntakna, khuasakna, sum le pai lam khantohna mate om theih nadingin ah, khantoh theih nadingin ah kipawl khawm ding, na sem khawm ding hi hang ci-in ah ong genkhia hi. Tua banah Min Aung Hlaing makaipipa pen tu-in ah kumpi dingin ah ong kahto, kumpi ong hita ahihna pen Zomi National Party le Zomi mipi khempeuh inah nakpi inah kangtang mahmah uh hi. Kong lungdampih mahmah uh hi ci hi. Tua bek tham lo inah nang a dingin ah zong pen thu kong ngetsak uh hi, thupha kong pai uh hi ci-in ah ZNP te lam panin ah hih bangin ah laisuahkhiatna ong neikhia uh hi. Hih ZNP te pen tu laitakin ah SAC te i makaihna tawh kiteelna pen May 9 ong lui uh hi inah, Tedim panin ah mipite i vohkhiatna tawh mun nih panin ah May tang ong ngahkhia uh ahi hi. Tua hi inah kumpi zong kiteel khin ta ahih manin ah hih ZNP te inah bangci ciang panmun ong nei ding hiam, thu le la ong van zo ding hiam, na ong semto ding hiam cih zong ong luklut huai mahmah kha in cin mah hi zongin ah Zoland te na Tedim ong kap mawk ziau le bel amau nasep theihna pen cikha bek hi ding a, Zogam sungah thuneihna le nasep theihna themkhat zong pen a nei nawn lo ding uh ong suak ziau mawk ding ahih manin ah hih ZNP party te pen amau a dingin ah, mailam a dingin ah amau bing zaw kha thei ding maw. Hih Kawlgam huih nunzia i et tak ciangin ah Tedim pen tuta bat le pen kikap sawm teitei mawk ahih manin ah Tedim zong kikap henla sawtsawt ciangin ah Khalkha na deng dong pen ong kikap zenzen a le Chin State sungah hih Kawlgam kumpi mate SAC te kumpi ci mai ne, kizopna peuhmah pen ong kitat gai ding suak ahih manin ah kumpi nasem khempeuh pen Chin State sungah panmun nei thei pen kuamah ong om nawn lo ding ong suak ding hi. Tua ciangin ah PDF Zoland te in ah pen hih a masa a amau i mi lakna mate benglo panin ah a lak uh mi a 200 kim bang pen a training zawh pawi pen ong mazialna mate siamsin tuah pawina zong ong bawl khin ta uh in ah hih siamsin tuah pawina bawl khit uh tak ciangin ah amau i khahkik nading mate thukhun a neih uh innkuan vak pasal khat bek cihte ahi zongin ah dam lo ngap lo cihte a kipanin ah amau i unau sanggam sung panin ah hih revolution nasepna ah a om khinsa cihte pen amau khahkik dingin ah geelna ong nei uh ahi hi. Tua dungzui in ah tuate tawh a kituak, tuate tawh thukhun tawh kituak in ah mi pen 17te khahkik ahihna ong tangko khia uh hi. Tua tawh kisai in ah PDF Zoland te kiang, hih thu tawh kisai in ah PDF Zoland te in ah bangci dan in ah laisuah khiatna ong nei uh hiam cih leh Zavom veng lo paninah sapkhiat mi 17te inah kiciahsak kik hi. A beisa kha khat kim lai-inah Zavom lo veng lo pana a kisamkhia numei kua le pasal giat a kigawm inah mi 17te pen training a man khit uh cianginah mipi galkap, Zoland galkap dinginah sapsuak loh ding thukhun li tawh a kituak teng le inn lam ciah loh a phamawh a haksa phadiak teng pen a nih veina April kha ni 2 ni, 2026 ni-inah a inn le lo tek vuah pen kiciahsak kik hi ci hi. Zogamah Zomite mah inah thu nei-a ei le ei kimakaih theih nading mapanzia a tuam tek paninah i hanciam khopnate pen picingto semsem inah i tup i sawm i ngah dong pen mapang khawm ding hi hang ci-inah ZF Zo PDF Zoland tenah pulakna ong neikhia hi. A masa inah PDF Zoland tenah a khahkhiat uh mate mi 20 ong hi-inah tua tawh 17 hi-inah a mat bekbek uh pen mi 37 ong khahkhia ta uh ahi hi. Tua hi-inah tulaitak ci-in tunai huam sung teng mahmah in zong pen a Zoland tenah Lailo khua mite Tedim nai huai ah lut hi a ci zong om maw. Tua cianginah Teklui ah zong lut ding hi ci-inah zong a gen tampi tak om ci-in tua thu tawh kisai inah a lut maw lut lo maw zong pen kicial lian inah zong kithei lo maw. Lut mah hi le zong mi a mat om maw om lo cih zong bel kithei lo maw. Man zenzen, a lut zenzen vua a mat uh om hi le pen social media ong thangkhia mahmah ding ahih man ahi pen a taktak cih dingin a zong pen upmawh huai khin nai lo maw. Pai takpi uh hi le zong pen a mat uh zong om kha thei ding ahi zong a pai takpi uh hi-inah a mat ding uh mu lo maw cih zong bel thu nih om ci-in maw. Tua bel thu kician lian hi kei inah tua hi-inah hih banginah PDF Zoland tenah Zogam sungah hih banginah mi kaihkhopna mate a khuakhua pai liang a diakdiak banga buan khua matte bang pen mi simun khawng a man mang hi mawk ta mawk ahih maninah a gamtat dan uh pen val lo deuh maw Zolandte pen. Tua hi-inah hih simun dahna mun cih khawng pen bangmah i ci het loh ding mate thu kan phat a misi om maw om lo cihte mate. A diakdiak bel a tawpna in leng pen hih nopna i ke dahna pen mi kitam om pen tua mun tektek pen Zoland tenah a ngim ngiat a mate a pai ngiat a a mat uh hi dinginah upmawhna tampi tak om maw. A paisa hunin a zong pen bawlung kisuihna ah khangnote tampi tak om cih thei uh ahih manin a man dinginah pai uh hi mah le pen ong man kha lo cih khawng zong i theihsa tak hi. Tua ahih maninah hih dahna nopnate pen amau i theihpihna om kei le pen a lauhuai mahmah dinmun a zong om ahih maninah i pilvang tek ding zong thupi mahmah hi. Tua cianginah Heilei khua zong pen mi 15 kim bang zong ngetna nei hi ci-inah zong khuamite i genna tungtawn a zong kitheikhia maw. Hih thu tawh kisai inah bel amau hih Heilei lam pen amau khangnote om theihna lam ahih maninah tua zahta inah bel haksa khol lo dingin a zong a gen a maw. Haksa lo cih cianginah amah kimumu zaw le kinai zaw deuh mate amau pen kimel theih zaw deuh ahih maninah hih ngetna pen buaina pen om lo dingin a zong upmawh huai zaw ci ni maw. Ahi zong bel hih vai-ah ngah ding maw ngah lo ding, pia maw pia lo cih bel tuni tan ciang bel kithei nai kei inah. Tua cianginah April kha ni 4 ni tuni mahmah inah zong pen CNA te mawtaw thum le cycle nih, cycle li le nga khawng pen Tedim khuanaw lam nawk inah maw, Saizang lam pan a pai hi ci-inah a mute i genna tungtawn inah zong kitheikhia hi. Hih thu tawh kizawitawi inah pen ZF Zo PDF Zoland support a makaipi khat ahi Zua Siam Lang No inah pen CNA tenah kaptel ah mimal man hi, mi man hi ci-inah pulakna ong neikhia hi. Hih thu tawh kisai man taktak ding maw man taktak lo ding cih bel kitheih lianna om nai lo maw. Tua pen tuni thupiang hi-inah hih tawh kisai inah aman bangci gen hiam cih leh CNA, CNF, CDF Hualngo tenah kaptel khua paninah khangno mi guk galkap dinginah la uh hi. Zomi tuallai thahatte PDF Zoland ah lut mengmeng inah Zogam i zun ding a thupi penpen hun hi ta hi. MAL inah pen Zogamah ong zun peuhmah lo ding hi, na ong sem peuhmah lo ding hi ci-inah pulakna ong neikhia hi. Hih thu tawh kisai inah bel a mi man dingin bel upmawh huai khin lian khol kei ahi zonginah CNA te pai ahih maninah mipite pen hih PDF Zoland te kiangah a lut ding, CNA te i mat veve ding cih banginah a genna uh pen tampi tak om ci ni maw. Beisa hunah tua nungzui mana zong pen hih CNA tenah a mat veve uh mate PDF Zoland kiangah ong lut un ci-inah a gen nuam ei zaw tam cih zong bel Thu tampi tak om maw, a man thu taktak ahih leh bel hong kitheikhia toto lel in ci-in ah, ahi zong CNA te bel Tedim lam tawn in ah hong paikhia uh ahi hi. Tua banah CNA te pen amau Chin State sung amau i ukna huam bek tham lo in ah pen India lama galtaite i omna mun le mual dongah, a bangci dih a galtaite pen amau mun tuamah om hi in ah, tua munah khangno tampi takte zong man ahihna kitheikhia maw. Hih thu tawh kisai in ah bangci kigen hiam cih leh India lama galtaite i omna khangno mate, a dohkhahde sakhan ci-in ah hih galtaite i kiphualsatna pai ngiat uh in ah CNA te in ah mimal kaihkhopna hong nei uh hi. Hih thu tawh kisai in ah pen mimal suahtakna, mimal i hihna pen palsat in ah nasepna khat zong ahi hi ci uh hi. Thangzawl a kici tua muna galtai tampi takte i omna ahi hi. Hih mun le mual ahih leh pen Matupi minam tampi takte i omna khemkhat zong ahi hi. A paisa kal khat sungin ah pen khangnote matna hong nei in ah, tua mun pan ah, hih a nu le pate zong lau lua maten, khanghamte zong lau lua ahih manin ah a kitaimang ahi hi. Tua hi in ah tua dungzui mah in ah zong pen tu in ah India lam nanleng dong pen hong pai phei mang ta uh in ah tua munah a kitaimang ahi hi. A beisa i gengen dan mah in ah pen hih Chin State sung pen vaihawmna lianpi khat kinei ding in ah upmawh huai tampi tak om. PDF Zoland te bek hi zenzen lo. CB le CC a tom in ah, a diakdiak ei Northern lam bang phadeuh pen PDF Zoland, Hualngo, PDA, CDF Tonzang, hih teng bang phadeuh pen hong limlak ci ni. Ahi zong Falamte ahih leh bel amau ahi thei teng a lut hi in ah, amau zong a buai mahmah laitak hi in ah, amau galkap lak vai ding tawh pen amau a buai man peuhmah lo ci ni maw, hih Northern lam. Tua ciangin ah Southern lam i et tak ciangin ah CNA ten zong dong mate, CDF tuamtuam ten zong dong ci ni. Ahi zong bel CB sunga ten bel a dong bel tam om khol kei maw, diakdiak CC sunga ten bel dong zaw deuh maw, hih Khalkha lam, Thantlang lam, Matupi lam cihte pen. Tua hi in ah, Kachin ten ah pen amau i makaihna tawh Naga tawh Kachin, Chin cihte pen gam khat suah theih nadingin ah a hanciam mahmah laitak ahih manin ah ei mun le mual tek thautawite in ah, kipawl kipawl lo, kisai lo, ei mun huamna ciangciang pen dal zo ding, cing zo ding, mimal kikaihkhopna na nei un ci-in ah a gen hi dingin ah zong tampi tak om maw. Bang hiam cih leh tu laitakin ah, Zoland supporter te genna tungtawn i et tak teh thauvui thautang tawh kisai in ah Kachin ten ah huh ci mawk mate. Tua bek tham lo in ah tua dungzui in ah pen amau Kachin ten ah mimal pen kaikhawmsak ziau. Thauvui thautang tawh na buai nawn kei un. Mimal tampipi na nei lel un. Thauvai ah pen hong kihuh ding hi cih a genna dungzui in ah hih bangin ah thu le late hong om to hi dingin ah zong kician lian ahih loh hangin ah za ah 50, 60 bak pen upmawh huai mahmah ta hi. Tua ahih manin ah, hih mimal kaihkhopna pen hong man khin leh Tedim pen PDF Zoland ten ah hong kap pelmawh ding hi. Tua ahih manin ah Tedim a omte pen hong kikap in cin tua ci ni cih ahi pah loh hangin ah, khuahun luanziate zong hoihtakin ah en in ah i kiginsiam ding zong hong thupi mahmah ding hi. Ahi zong bel lam khat panin ah, dah lua liangin ah koi a tai ding, koi a tai ding cih hi lo zaw in ah, bang lo khat hi leh koi a tai ding hiam cih zong ngaihsut kholhkholh kan bel hong om lo kha ding maw. Kikap taktak ding a hun ciangin ah bel hong kisuaksak leh mi i kigenna kamdawn omna tungtawn in ah bel a hun nai kuan tak ciangin ah bel hong kitheikhia lel sam in cin. Hih pen a buaihuai hi sam kei in ah a thupaizia i genna bek hi. Tua lo Zogam sung hot news lua i gen pak ding om nawn kei na maw.